Takin ng tradition. Pero thank you sa walang... Song request. May comment? Sorry. I never told you. Mali ba yun? Sorry, sorry. Iba yun, Mami. Sorry. Multo for miles. Porque kung katabi mo, multo. Once in your life. Para sa ating mga girls na yan. Sabay-sabay tayo dyan. Okay na yan. Kasi yung request sa'yo dun, no? I don't wanna miss. Corgi. Isang corgi. Corgi. Request for my Mulak. Not Pasyamulak. Sulyap-sulyap ang maigi. Shout out na guys. Pasyamulak. Sulyap-sulyap ang maigi. Raisa, pasulyap-sulyap. Di ko pa kaya lang. Kaya lang. Si Direk Ice. Okay. Ayusin ko po para sa inyo, Direk Ice. Dreaming about you and me. Ganda nun. Oh, shout out ulit. Shout out. Thank you sa mga nag-request sa TikTok. Request po, thinking of you, Katy Perry. Rika Yungs, Lifetime. Debbie, hello. Request kay Karen Unwritten by Natasha. Request for my Mulak. Not Pasyamulak. Sulyap-sulyap ang maigi. Raisa, pasulyap-sulyap. Di ko pa kaya lang. Kaya mo yun. Oo. Pasulyap-sulyap o pagdating ng panahon. Direk Ice. Direk Ice is Shout watching. out, Direct Ice. Raisa May. Ayan na. Raisa May. Para kay Direk. Direk Ice, sorry po. Shout out, Direk Ice. Alam ko. Una si Direk Ice. Okay. Ayusin ko po para sa inyo, Direk Ice.